Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi ƀuh klă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai hmâo tơlơi ƀuh grăp mơnit mông, grăp ñu hrŏm lĕ kơ ta ƀuh tơlơi truh ƀơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi rŭng răng, laih tơlơi hrơi tuč tơ ñu pô. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang met wa ah, mơi tui duah tui kơsem, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Yua hơget lĕ mơi kiăng mơdah, yua hơget kơ mơi kiăng mơthưr, yua abih bang bruă mơi kiăng tơ ih ƀuh mưn, ih ƀuh klă tơlơi hơdip Yuan anai, yua dah lu ayŏng adơi ama ơi yă ta đưm hră hlâo adih, dŏ lĕ luh tơ ñu, dŏ mŭt akŏ tơ ñu, dŏ pơrai bruă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn hrơi anai mơi hmâo mơnit mông anai mơđung anai tơlơi mơdah anai lĕ brơi hăng ta ƀuh klă. Anŭn anai sang jơnum tơ ñu, kơnuk kơna anai brơi pơđĭ, mlĕ pơđĭ Yuan pia sai. Ngă giăng laih, laih pơrai, anai čuk, anai kơl gơ̆. Anŭn yơh, pô pơhiăp tơ ñu lĕ, hiư̆m pă, anŭn pơhiăp ñu lĕ phá tài sản của nhà nước. Pơ ñu ră anai hiư̆m pă ñu phá tài sản của người dân. Hlơi chịu anai, hlơi kra anai. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi kơnuk kơna anai lĕ ñu giăm hrơi tuč ñu ƀuh ană ƀơ̆ng ƀơ̆ng sang anŏ kơ ñu pô. Sang jơnum anai lĕ ñu mơ̆ brơi ngă gah Ninh Bình. Laih dơ̆ng ñu mơ̆ brơi lŏn, lŏn ană ƀôn sang lŏn kơ pô, sang jơnum ñu kĭ hră ƀiă yơh. Samơ̆ mông mơnit anai hiư̆m pă, brơi anai čuk hĭ gơ̆, anai kơl hĭ gơ̆, laih dơ̆ng hơnai ană ƀôn sang ñu rŭng. Ur mơai tăm, ur čŏk hia, kơ sang jơnum anai gah Công giáo. Tui tơlơi anai. Đưm đă ră hlâo ñu ngă sat gah Tin Lành, samơ̆ ră anai mơnŭk anai tơl mông anai lĕ ñu ngă gah Công giáo ayŏng adơi ah. Yua anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă video kơ hlâo mơi brơi ih lăng, lĕ mơi kiăng lăng ih lăng abih kơ mơi hmâo mơnit mông mơi ƀiă mơnit lĕ mơi tlaih čun glaĭ kơ abih bang tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu lĕ dân giàu nước mạnh, xã hội văn minh công bằng. Văn minh công bằng anai lĕ hiư̆m pă, ƀu hmâo văn minh, ƀu hmâo công bằng, ƀu ƀuh ôh. Dân giàu anai či ƀơi dân giàu, hmâo mơ̆, ƀu hmâo ôh. Dân ngă hma, ñu mă hĭ gơ̆, sĭ gơ̆. Laih dân ngă, dân ană ƀôn sang pui ƀơ̆ng. Laih kiăng kơmpŏk Ơi Adai. Laih ñu čuk hĭ sang gơ̆. Anŭn yơh lĕ abih bang brơi, mơi brơi ih ƀuh mơ̆ klă met wa. Quay đi cho nó phá đi. Đấy. Chưa? Đấy, quay đi mạnh đi các bạn, phát chửi ơi đi. Không phạt nữa. Ừ? Không phạt nữa à? Quay vào cái bọn kia kìa. Ană ƀôn sang ñu čŏk hia. Ôi, đúng lắm. Nó tháo ra nó ngủ đấy. Nó tháo ra nó ngủ đấy. Ơ, met wa, lăng ah. Tŭ čĕ năm yơh, dăng hlai rĕk yơh. Ih ƀuh lĕ ñu pia kơ̆ng čĕ lŏn ala sang, laih dơ̆ng lŏn ană ƀôn sang ñu pia ƀing cơ động, laih dơ̆ng ƀing an ninh, ƀing du kích, ƀing bộ đội, tăm yơh nơgăt met wa. Kơ tơlơi anai ñu iâu đe dân, ñu iâu dân đe kơ ană mơnuih ƀôn sang, mơnuih pơwui pơdơ̆ng. Hlơi pơdơ̆ng ñu mă čăm, mă krư̆, mă taih, lŏm ta tăp năng truh lĕ ji. Ñu anai deh, mơi brơi ih lăng nơ̆ng tơlơi video anai. Vâng. Dạ. Phải là 05089776. Đâu rồi, cài đặt chỗ nào rồi, đuổi mẹ cho đấy, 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 đấy. Mẹ. Phát tiêm hả? Ừ, ừ. 05081976. Từ từ đã, đâu? Thanh Hiệu, Thanh Hiệu. Thanh Hiệu à? 05081976. Mã. Đây, bà này một tay à? Không mà, bao nhiêu không? 0508. Nãy chưa kịp ghi gì. Đây, họ vào họ phá nhà thờ, nhà nguyện ở Rạng Đông. Ở Rạng Đông, khu 9. Rạng Đông gì, Ngọc Lâm? Chỗ này là Rạng Đông. Rạng Đông gì? Đất này là đất Rạng Đông. Đất này đất Ngọc Lâm. Bên này là Ngọc Lâm, bên kia là Rạng Đông. Mọi người share đi, mỗi người một lượt share nha. Mọi người chia sẻ một rộng rãi cho giáo khu ấy. Chỗ nhà nguyện, chỗ gần nhà ông ngoại em. Nick gì đấy? Nick cháu livestream là nick gì đấy? Ngọc Ánh ạ. Ngọc Ánh ạ. Đây. Chị cầm hộ em cái. Yua anŭn ƀuh laih kơ tơlơi anai abih bang hơdră, kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ƀu bĭt nao bang, ƀu thâo nao ngă dơ̆ng tah, kơnơ̆ng ñu pơrai lĕ pơluč dơ̆ng kơ ñu mơ̆ pô yơh. Ñu ngă ƀai anai hiư̆m pă, ñu kiăng sĭ abih mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng ñu mă prăk anŭn lĕ ñu đuaĭ čar arăng, ñu mĭn ñu hơgăm. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, lĕ abih bang bruă tơlơi anŭn pơdjai kơ ñu pô, čang čai ră anai. Yua anŭn hơnai lĕ arăng trŭn ƀơi lŏn čar tơpơngư, kơ hăng wăt Việt Nam, pơ Hà Nội, wăt dah pơ anih Sài Gòn dih. Arăng tui duah tui sem kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna kơđang sang Việt Nam kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ tương lai kơ ană ƀôn pla kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn mơ̆n ƀah, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai lĕ kơ ñu kơnơ̆ng thâo sĭ lŏn yơh. Ƀu hmâo sa mơta tơkơt ôh. Ñu sĭ lŏn, ñu mă mơ̆n dram gơnam Trung Quốc, laih dơ̆ng kơdơ̆ng kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t phao kơtuang, wơ̆t dram tơlơi prăk mah ră anai. Yua anŭn ñu čan hiư̆m pă, ñu čan ñu thế chấp lŏn ala kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tơm Trung Quốc sơkai Tập Cận Bình, ih hmư̆ laih, mơ̆ lơ 2000, hlâo dih 2022, ta ƀuh laih. Tập Cận Bình laĭ hiư̆m pă, lŏn ala Việt Nam Hà Nội, hiư̆m pă, ñu laĭ. Kơ tơlơi anai lĕ, jing mơnuih Việt Nam ñu iâu Hà Nội, Bắc Kinh thứ hai. Yua hơget lĕ Tập Cận Bình ñu khẳng định mơsĕ anŭn, yua tơlơi anŭn lĕ kâo, Tập Cận Bình ñu thâo lŏn ala kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam jao abih kơ ñu yơh. Yua hơnai hơget ñu mă prăk ƀôdah mă dêh dâo djăp dram gơnam ñu nao mă mơ̆ng Trung Quốc sa luč, ñu thế chấp kơ tơlơi lŏn ala, ană ƀiă kơnung djuai plơi pla kơ ñu pô yơh anai. Yua anŭn hơnai Việt Nam hơnai ană ƀôn sang ñu pô rŭng ai, kơ lĕ kơ tơlơi ƀu tŭ ư ôh kơ abih bang bruă khua kơnuk kơna kơ ñu ngă. Pô kĭ pô phŭn sơkai Phạm Minh Chính, lĕ kiăng tui pô khua ñu lĕ dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng. Kơ tơlơi ký kết hăng čar arăng, čar Trung Quốc, kơ tơlơi sĭ lŏn. Yua anŭn hlâo dih ñu kiăng thuê một lŏn anŭn lĕ Cam Ranh, đảo Cam Ranh lĕ kiăng Cam Ranh ñu thuê hiư̆m pă 99 năm, samơ̆ dih thuê ñu kiăng thuê lŏn ƀơi Hà Nội. Anŭn ană ƀôn sang ñu ƀu ư ôh, hmâo tơlơi ur krao, laih dơ̆ng hăng tơlơi nao pơsă nao pơ huyện tỉnh lu anih, ñu mă taih, laih dơ̆ng ngă kơkuh pĕt lŏm ta tơlơi soh sat, đuaĭ đi čar mơkŏn lu ană ƀôn sang ñu kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn mơi kơ sem lăng grăp hrơi mông mơi wa ah ta ƀuh ră anai tui hăng kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, Yuan pia sớm muộn sẽ sụp đổ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu anai. Sụp đổ Đảng, ƀôdah nhà nước, lŏn ala ñu pô kiăng hlŭn kơ Trung Quốc. Yua anŭn ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă ñu pơthâo rơngiă kơnơ̆ng mơneč ñu ĕp ră anai hiư̆m pă, ñu kiăng nao čŭk lŏn mă lŏn ala ană ƀôn sang, ƀôdah 1 mét, 2 mét, 200 mét vuông, ƀôdah 100 mét vuông, ñu mă tơm ƀơi ñu tui mă ñu tui sĭ. Yua anŭn ta ƀuh lu weh kơ tơlơi tleh tlan ta yua ră anai, kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ñu pơthâo nao ngă tơ ôh, kơ tơlơi truh pơ anăp ră anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi video kơ ră ruai anai. Tháo chân, gãy chân Đức Mẹ ở trên mái xuống. Tơlơi jơnum kơkuh sang Ơi Adai gah Công giáo. Vỡ chân mẹ rồi. Vẫn còn chân mẹ ở trên mái. Này, thánh giá kìa. Không ai cầm thánh giá xuống à? Này, rồi, thánh giá, thánh giá kìa. Này. Giấy đâu? Thích phá hả? Khốn nạn. Ở ngoài cống Tiền Phong khu 9. Ôi, chúa tội. Yua anai ƀuh laih mĕt wa, ană tring ƀuôn sang, kơ tơlơi mơdah, mơi mơdah brơi ih ƀuh lăng kơ dăng Yuan ñu pô kơ tơlơi đaŏ Công giáo. Yua hrơi năm brơi blan năm dih ta lĕ ñu ngă sat kơ ƀing mơnuih pô đaŏ kơ Tin Lành đôč. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, Tin Lành abih laih, hiư̆m pă abih laih ñu ngă sat djel laih. Lu kơ arăng kơdơ̆ng glaĭ tơ ñu hiư̆m pă ñu ngă tơlơi đaŏ kơ ƀing pô đaŏ Công giáo dơ̆ng. Yua anŭn Jrai New Free jih tơlơi ră ruai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hlâo abih mông laih. Hmâo mơnit mông mơi đung lŏh lŏh dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng, tŭ tơ̆ng ană Yuan hăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Bơni abih bang.